Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы абжьаратәи абиԥара ҳәа иалкааз, 50-тәи ашықәсқәа рзы Қарҭтәи атеатртә институт иалгаз дыруаӡәкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан гәаҟрыла иҭархаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мажара Зыхәба. Иара дырхыԥхьаӡалоуп аԥсуа милаҭтә театртә ҟазара аизырҳара зылшаз актиорцәа. Иарбан театрзаалак иамоуп убас еиԥш иҟоу аӡәык-ҩыџьак актиорцәа, атеатр арепертуар аҿы хыԥхьаӡара рацәала ароль хадақәа нармыгӡозаргьы, зыда арҿиаратә ԥсҭазаара зыҟамло. Убас иҟаз актиорын Мажара Зыхәбагьы. Идыргалоз иарбан рользаалак ҷыдала аԥсы хаиҵон. Актиор изыҳәан ироль изынамыгӡеит, мамзаргьы иара итәымызт ҳәа анаҳҳәогьы ыҟоуп, инҳарҳәогьы ыҟоуп. Аха Мажара ус дыҟамызт. Мажара иусура закәыз еилкааны ҳаҭыр ақәҵаны дызнеиуан. Игәалашәон дызхысхьаз иаамҭақәа, аҵара изырҵоз ауаа дуӡӡақәа, абарҭқәа еснагь иаԥхьа игылан. Цәажәара бзиан, идикциа ԥшӡан, аԥсшәа бзианы иҳәон. Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмаа Дәрыԥшьтәи ашкол аҿы аҵара лҵон Мажара Зыхәба раԥхьаӡа данылбаз. Усҟан схахьгьы иааиуамызт, анаҩс иареи сареи аинститут аҿы ҳаиқәшәоит ҳәа лгәалалыршәоит актриса. Мажара нас дқәыԥшӡа дыҟан, сара ажәбатәи акласс аҿы стәан ҳәа ауп ишыздыруа. Мажара даабеит, ҳаибадырт, егьит нас, ашьҭахь 11 ҳанрылга, театральный институт ахь инцоз Қарҭ ҳаргеит, ҳаннеи, Қарҭ, Мажара убра дызбеит раԥхьаӡа акәны. Сгәы иаахәеит, сҭынха дук дызбеит ҳәа, избанзар, уаанӡа дзымдыруази, иаргьы сидырит, саргьы дысгәалашәеит, еиҭарак ҳаибадырит. Усҟан иара, сгәы иаанагоит, ахԥатәи акурс ахь деисон ҳәа. Иара, Еҭери Коӷониа аԥсаҭа шкәакәа, Чынчор Џьениа, Сергеи Сақаниа абарҭ еицҭан. Мажара Зыхәба диит Ҷкьарда ақыҭан. Иара аҭаацәара ду далиааит. Иани иаби ирааӡеит хәҩык ахшара. Зегьы аҵара рҵеит изларылшоз ала. Аҭаацәараҿы Мажара зегьы дреиҵбын. Уи иҵара анахиркәша аинститут аҟны аԥсуа театр аҿы аусура далагоит актиорк иаҳасаб ала. Азыҟаҵара бзиа иманы аԥышәа змаз аиҳабацәа днарывагылеит. Иаҳа иқәыԥшыз ирольқәа ҟаиҵон раԥхьа данааи. Дегьқәыԥшымзи, убарҭ арольқәа ҟаиҵон. Нас, адуқәа рышҟа нас ишьарҵәарахоз ачараҿы далаҿгылан, арольқәа рацәаӡаны ихәмарт. Абри сҳәар сҭахуп, инацшьны Арона сызкәыхшоу цәгьала дпартниор маншәалан. Ахаан дуԥырхагахаӡомызт. Хәыҷык, как партниор, бара ибзеиҿымкаауашәа ибар, са саԥырхагоуп иҳәон, иаразнак излабыманшәало ала, иҽырманшәаланы дбыдгылон. Даара, даара дпартниор бзиан, дпартниор ҟәымшәышәын, дпартниор ԥхан. Абас дыҟан. Мажара Зыхәба инаигӡахьаз арольқәа рҟынтә имаҷым атеатр аҭоурых иазынхаз. Убарҭ иреиуоуп Вишневски идрама иалхны арежиссиор Дмитри Кәарда иқәиргылаз аспектакль «Оптимист» трагедиа аҟны Боцман ихаҿсахьа. Брехт иҩымҭала арежиссиор Михаил Мархолиа иқәиргылаз аспектакль «Аҳ Пунтилеи уи имаҵуҩы Матти» аҟны аӡбаҩ ироль. Валери Ақаҩба иқәыргыламҭа Азиз Агрба идрама «Аҳ Леон» актәи аҟынтәи ақьачақь, Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭа «Аӡыхь абжьы» аҟынтәи Ҭарашь. Ирацәоуп еиқәуԥхьаӡаша актиор иҟазара ганрацәала аарԥшрахь илшаз. Мажара уаҩык иаҳасабалагьы, ԥсуак иаҳасабала, дуԥылозаргьы, дуцзаргьы аӷба уҭаҩызан. Егьыс Мажара иареи сареи аус, еицаауартә ус аҭагылазаашьа ҟалеит абри Ақаҩба иқәиргылан аспектакль «Брисбентәи аемигрант». Убра актиорцәа дуӡӡақәа ыҟан, Алио, Азиз Агрба, Шалва, Ермолов Алиоша, Гыцба Шалвагьы, Еҭери Коӷониа, Софа Рагь, зегьы-зегьы убра Мажара далан аспектакль апап ироль дыхәмаруан. Убри шаҟа, абри апап ироль, нас, апапцәа бзиақәагьы ыҟами, аха апапцәа, нас, аҩсҭаа бызшәа зҳәогьы аҽырбара дагьҟазымҵо, абри абарбарра иаҿы ирхаан, ирхаан ицәажәо аҩсҭаацәа, сахьа змоу апапцәа. Убас ихааны, гьамала иара Ақаҩба иара еилибакааны убри ахаҿсахьа дуӡымкәа убас ихааны иҟаиҵеит, ахаан са исхашҭуам, избазгьы аӡәы ихашҭуеит ҳәа сыҟам. Нас даҽаџьара ус еицаауеит, абри зыхшыҩ ззырцхраау Грибоедов итәы, убригьы Ақаҩба Валери Мхаа-иԥа иқәыргыламҭа, убра Еҭери Коӷониа-иԥҳагьы иаргьы еицыхәмаруан, иара аҭауад ироль дыхәмаруан, аҭауад ԥҳәыс дыхәмаруан. Ну, абри игәылҷҷаауа рыҩџьагьы, нас рыҩџьагьы, иара аепизод дуӡӡамызт, аха, ну, игәылҷҷааны, ҷыдарас иамоу зегь гәылыршәаны, сахьаркрала, гьамала, абри, нас уи акиноқәа рҿы рацәаҩны дыхәмарит. Мажара аспектакльқәа нас ирацәаҩны иҟаиҵоз зегьы ицқьаны, пату ақәҵаны, ицқьакәакәараӡа иҟаиҵон. Мажара Зыхәба инаигӡоз арольқәа зегьы иқәманшәалан, ахәаԥшцәагьы гәныркылон. Иара хаҭала дыздыруаз, изныкымкәа аспектакльқәа рҟны ицыхәмархьаз иколлегацәа, актиорцәа иазгәарҭоит, Мажара дызлахәыз ақәыргыламҭа знык избахьоу уи ихашҭрангьы дыҟам ҳәа. Убарҭ аҽазыҟаҵарақәа, аспектакль уаха ицараны иҟоу, афоие аҿы ҳтәамзи ҳазегьы, Мажара иактиоррадагьы арежиссиор ицхырааҩ ҳәа дыҟан. Нас адисциплинагьы иара игәеиҭар акәымзи, аспектакль иналага нахыс ацәыҵаччарақәагьы ықәу ҳамдыруеи нас, аӡәы ибжьы гар ҟалаӡомызт афоие аҿы, аспектакль иалагт, всё. Мажара аӡәы ажәак, Лео дуӡӡа иакәзаргьы, азамечание иҭон, аспектакль ианалага, абри убасҟак профессионал ҳасабла ахылаԥшра азиуан. Уи нас ҳаргьы ҳалганы ҳааит, егьит, ҳаргьы иаадыруан, аха нас ауаҩы зны деимсуеит, зны аччара дакуеит, зны акы ҟалоит, ҽакуеит, уи зынӡа иураны дыҟаӡамызт, ани иус ицқьаны гәыкала дызнеиуан. Мажара Зыхәба Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр, анаҩсгьы аминиатиурақәа ртеатр Чари Рама аҟны дыхәмаруан. Усҟантәи аамҭазы жәлар рартистцәа Меран Ҭаниеи Чынчор Џьени, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Мажара Зыхәбеи Сергеи Сақаниеи Виачеслав Аблутиеи Аԥсны ахы аҵыхәа зегьы иакәшахьан. Актиорцәа рлафи рсатиреи ажәлар гәахәарыла ирыдыркылон, дара иқәдыргылахьан 250 қәыргыламҭа инареиҳаны. Иара иус хада нас актиорра акәын, ҳәарас иаҭахузеи, аха ари атеатр аду ашҟа сиасаанӡа исҳәарц исҭаху, иара убри илафҳәареи иуаҩреи, нас илаз аиумори рыбзоуралагьы абри нас уажәы аӡбахә легендак аҳасабала рҳәоит, Чари Рама ҳәа иҟаз агруппа. Убри иалаз, раԥхьатәи иалаз дыруаӡәкын. Чари Рама ҳәа аминиатиура аҟынгьы аус иуан афилармониаҿы. Ҿыц иаадыртит абри нас. Арахь нас саргьы ахәыҷбаҳчақәа гәасҭоит, уахьнеиуа пату уқәырҵаргьы рҭаххоит џьара, акы уҿарҵаргьы, акы егьи зҳәаз еиԥш. Аха ус сеиҳәеит, сара, иҳәеит, аҵасшырҭақәа згақәо рыӡбахә сҳәоит, иҳәеит. Уаангылишь, уара, уи акәым, уара уԥшәма иҟалҵо убома ҳәа сеиҳәар, убра сҽысшьыр иаҳа еиӷьым ҳәа сеиҳәеит, ахаан исхашҭӡом убри ажәа. Сахьцалакгьы уи нас, уҭи-сыҭи шьҭа пату уқәызҵо, уаргьы пату иқәуҵоит. Аха, анаџьалбеит, абри абас, абри сгәалашәон есымша. Џьара патук сықәырҵар сҭахызаргьы сеиханы сцон, убри ажәа сгәаларшәаны. Ламысла патула аус аҳуан, аиаша шәасҳәап. Мажара Зыхәба аԥсҭазаараҿы уамашәа дуаҩы аамысҭашәан, аиҩызараҿы даартын. Еснагь ҭаацәак реиԥш еизыҟаз атеатр аколлектив аҿы зегь ҳаҭыр иқәырҵон. Дхаан, дразын, атрадициақәа ныҟәызгоз ԥсыуа хаҵан. Ахаҵара илан Мажара. Абасҟак иҟазшьа бзиан, аиумор иман, ҽакын, аха жәахәахәак ихәҭамкәа иауҳәар иуӡомызт, зынӡа иуӡомызт. Ҳара атеатр аҿы ианакәызаалак убасҟак ҳаизааигәан. Ачароума, аԥсроума, амшироума, абасҟак ҳаизааигәан. Убас ҳаҟан. Мажарагьы убас дрылаҵәан. Абри Мажара ажәа змеикыз, Мажара дызгәааз исгәалашәаӡом. Анцәа иџьшьаны абас иҟаз иаргьы аԥшәма ԥҳәыс Нели абас дыҟан. Иаразнак ҳара дҳалагылан абас иҟалеит, даҳнаалт, ҳаинаалт, акыс ҳаицынхон џьарак. Мажара Зыхәба аҭаацәара далалеит 1965 шықәсазы. Иара аԥсҭазаараҿ диҩызахеит еснагь деилызкаауаз Нели Кәартааԥҳа. Ирыбжьан аилибакаара, дасу рнапы злакыз аус аҿы еицхыраауан. Нели лусура аамҭа рацәа лцәагон, Мажара иакәзар, ахаангьы уи азы ҽыԥныҳәа лимҭацызт, гәы имоу еснагь длылабжьон. Нели лакәзар, лусуреи лыҩни лҽахаршәаланы еснагь игәцара алкуан лхатә ҩыза итеатртә ҟазара. Шамахамзар ибжьалыжьуамызт иара дызлахәыз аспектакльқәа. Ихәыҷуп, идууп ҳәа иаҟаӡамыз, идыргалоз аус адиулон, ихы дацхраауан, ихы дацклаԥшуан. Артистцәа шыҟоу усоуп, иахьа ашьыжь ицоит, асааҭ 11 рзы, асааҭ 3 рзы аусурантәи иаауеит, нас рыԥсы ршьоит, нас еиҭа ахәылбыҽха. Саргьы нас изласылшоз ала ауаа унрылагыло уеибыҭазароуп, уҽеизароуп, уманшәаланы уҟазароуп, ҭагылазаашьа ҷыдақәа ҟасҵалон. Ҳаицхыраауан. Усҟантәи аамҭазы аԥсуа театр атрадициа ашьахәқәа бзианы илгәалашәоит Нели Дорофеи-иԥҳа. Мажара урҭ ныҟәызгоз дреиуан. Атеатр аҿы аҳра змаз аизыҟазаашьа бзиақәеи аиҩызареи анагӡара аман дасу рыҩнаҭақәа рҿгьы. Урҭ реиҩызара, реиҭанеиааира иацыз аԥхарра гәыбылра лыдылкылеит Нели Дорофеи-иԥҳа. Зегьы убри аҩнаҿы ҳаҩнан. Изуз, нас, ахәыҷқәа змаз зегьы, Замаран Ҭаниа иоума, Нурбек Амкьа иоума, Рушьни Џьапуа, Чынчор Хазына, Сақаниа Сергеи, абарҭ аҭаацәара зегьы подъездк аҿы ҳанхон. Иахьа кәтык ушьыргьы зегьы ицааины акыр ицырфон, утәы-стәы ыҟаӡамызт. Ҳаргьы еицалацәа реиԥш, еицалацәа бзиақәа реиԥш пату еиқәаҳҵон. Нас спектакль ҿыцк ҟарҵар, егьирзаҵә иқәдыргылар, зегь ҳаиццон апремиерахь. Ҳхәыҷқәа хәыҷқәазаргьы аколиаска инақәыртәаны, зны аӡәы илбон, зны аӡәы илбон, изыхҟьалакгьы апату еиқәҵара ҳаман. Мажареи Нелии ирааӡеит ҩыџьа ахшара, Адеи Даури. Изларылшоз ала рхәыҷқәа акгьы рыгдмырхеит рыхшара, анаҩстәи рыԥсҭазаара ианеигәырӷьашаз аамҭазы рыҩнаҭаҿы аџьџьаҳәа ианеилаз, Аԥсны аибашьра иалагоит. Ари амш агәаларшәара акыр ихьанҭоуп Нели Дорофеи-иԥҳа лзы. Ҩымш аамҵыцкәа Нели лыԥҳаи лареи Аҟәа иалҵуеит, Мажара ақалақь аҿы даанхоит. Лассы снеиуеит саргьы ҳәа нараҳәаны, еиԥырҵуеит. Усҟан аӡәгьы ирыздыруамызт уаҳа ишзеибамбоз. Адырҩаҽныҵәҟьа ҳгәыла дыршьит. Андреи Қәаранџьиа. Сыԥшәма дааҩналеит, иҟалаз баҳама иҳәан, иҟалаз сҳәан, Андреи даҳцәыршьит. Сыԥшәма идырҵеит, иуулакгьы аԥсы Кәтолҟа даҳгароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам, уахь анышә даҳҭароуп ҳәа. Халаиа мыжда иҟны дцан, диҳәеит, аԥсы даҳгартә ҭагылазаашьа ҳаҭ ҳәа. Бзиоуп, иҳәеит. Аԥсы даашьҭарххын, саргьы ҿыц сан дыԥсхьан, ашәы сшәын. Авокзал аҟынӡа уи ҳашнеиз, уажәы-уажәы ҳгәарҭон, уажәы-уажәы сыӡӷаби сареи, уажәы ҳабацо Џьгьардаҟа. Уара умцаӡои сҳәан, са сабацо, иҳәеит, сара уахь ацаха сымаӡам, иҳәеит. Шәысԥырхагоуп, иҳәеит. Абри ииҳәо закәи, мшәан, сҳәеит. Амала, ҩымш ҟамҵоз, абрахь џьара дцон, аспортивный шәҵаны даауан, дцон, дгьежьгьежьуа акы еилгоит, иҳәеит, ҳаҳцәа ҩымш-хымш рыла еилгоит, саргьы снеиуеит, иҳәеит. Иҟалац акәхап ҳамҳәеи. Ҩымз инареиҳаны иҵуан аибашьра цоижьҭеи. Мажара ихабар крыздыруамызт иҭаацәа. Нели Кәартаа лыԥҳаи лареи мрагыларатәи ахәҭаҟынтәи Гәдоуҭаҟа ицоит, излауала, Мажара иӡбахә ҳзеилкаауазар ҳәа. Ус еиԥш Аҟәа иалаханы иҟаз аԥсуаа ралгара знапы ианыз ауаа дрыдҵаалахьан Нели Дорофеи-иԥҳа акырынтә, Мажара дахьыҟоу дыԥшааны иалгара ргәы ишҭоу ларҳәеит дара. Гәдоуҭа ҳанааи, иаразнак усҟан министрс иҟаз Амқәаб иакәын. Снеит, иасҳәеит, далахан дыҟоуп, абас абааԥсы сҳәан. Иаҳдыруеит, иҳәеит. Нас Кобахьиа Беслан, убри дадын абри ацара-аарақәа, абра иалаханы иҟақәаз зегьы. Снеит знык, ҩынтә дысымбеит, иҳәеит. Дшыҟаз, в общем, арантәи ақалақь ахь ацарагьы мариақәаӡамызт, ара акәын аибашьра ахьцоз, Новый район. Мажара Зыхәба иԥсуареи иԥсадгьыли бзиа ибон, ианаҭахха аамҭазгьы ихы дамеигӡеит. Мажара ақырҭқәа дышдыргәаҟыз, уи ихигаз ахымышҭыхә атәы дазааҭгылоит ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба игәалашәарақәа рҿы. Излеилкаахаз ала, Мажара Аҟәа иалаханы иҟаз гәыԥҩык аԥсуаа маӡалатәи реиҿкаара «Ашьауҩы» захьӡыз иалан. Дара еиуеиԥшым аҩырақәа зныз ақьаадқәа аҩнқәа рҿы икыддырҷаблон. Декабр мза алагамҭазы Мажара Зыхәба дыздырыз џьоукы ицәгьа рҳәоит, аамҭак азы ишьклаԥшуаз ақырҭқәа дааныркылоит иара. Амза 12 рзын, декабр азын дыргеит. Абра Гәылара Коӷониа дынхоит, Заур ҳәа Коӷониа, убарҭ рҿы днеиуан, урҭ ҭаацәашәала ара иҟан, иԥҳәысгьы иаргьы. Уа днеиуан, еидтәалоу зегь акәхарын, егьи убрантәи дышааиуаз машьынак аангылан, документқәа анырба, сдокументқәа аҩны иҟоуп рҳәан, арахь ицхалт. Ара ицхалт, 2-3 сааҭ иҟан рҳәеит, еибырҳәоз сыздырам. Нас дрыманы ицеит. Уи аԥхьа амза 6 рзын Амиџьба Џьота, Шоҭа дыргеит, нас Таиф Аџьба дыргеит амза 6 рзы, октиабр азы. Арҭ насоуп ианыргаз. Акыр ддыргәаҟит, адҵа изҭоз зусҭцәоу иҳәарц, аха Мажара акы дацәымшәеит. Егьа изааргазаргьы иҩызцәа имҭиит. Мышқәак рышьҭахь иԥсҭазаара далырхит. Мажара Зыхәба дыршьит дахьаԥсыуаз азы, иҟазаразы, абаҩхатәрахь илаз азы, ижәлар рыҭира дахьақәшаҳаҭымхаз, дахьпатриот иашаз азы. Егьа аамҭа царгьы, еиҵагылоу абиԥара ирдыруазароуп Мажара Зыхәба, Таиф Аџьба уҳәа реиԥш иҟаз арҿиаҩцәа дуқәа зыхдырҟьаз. Аԥсны дацәыӡит жәлары зегьы бзиа еицырбоз артист ду, агәаӷьра ду злаз аԥсуа хаҵа Мажара Зыхәба. Ара агәылацәа ҳҟны урыс ԥҳәыск дынхон, шьапыла алифт агьы аус абауаз, диԥылазаап, даниԥыла, цаԥхала иркызаап. Уаҳа ацәажәара азин имаӡамызт, хҩык-ԥшьҩык ицны дрыманы ицеит. Амашьына дҭартәан дыргеит. Дыргеит, нас ара игәныҩқәеит, егьит, арахь иҵааит, арахь аиха, дахьыргаз ҳәа уаҩы изеилымкааит. Ашьҭахьы уа снеины сҵаауан сара есымша, иԥсы ҭоуп, аха дахьыҟоу ҳаздырӡом рҳәон. Иԥсы ҭоуп, аха дахьыҟоу ҳаздырӡом рҳәон, аҵыхәтәаны, декабр азын, сышьҭан, шьапыла мацара сахьнеиз, Амқәаб иҟны аус зуан абра ҳгәыла ӡӷаб Сақаниаԥҳа. Саннеи, дсызхьамԥшӡеит. Уаанӡа дысцәнымхо. Егьи ираҳахьазаарын, ираҳазаап. Абри аԥҳәыс аҩныҟа дыжәга ҳәа леиҳәеит Амқәаб. Иаразнак исцәа иадырит. Санааи, асааҭ 6 рзын ирҳәахьазаарын. Абас дыргеит ҳәа, дыргеит ҳәа рҳәахьан, аха дшыршьызтәы асааҭ 6 рзын дыршьит ақырҭцәа, дыршьын, џьара дкарыжьит, егьит. Нас дырбеит, егьит. Нели Кәардаԥҳа лыԥшәма иҟамзаара ҩныҵҟала илныруазаргьы, уи акала иланылмырԥшит. Анаҩсгьы лыхшара дрывагылан излалылшоз ала. Даргьы еснагь ран лгәы аҟаҵара иашьҭоуп. Лыԥҳа ада Москва дынхоит, дҭаацәароуп. Нели илҳәоит лыԥҳа леиԥш дшылзыҟоу лҭаца Шьазина. Ара иҟоуп аилибакаара, аҳәоуеиқәшәара. Гәахәарас исымоу, смаҭацәа исыхшаз, анцәа шиҳәара иҟоуп. Аҭаца бзиа дсымоуп, уамаҳә бзиа дсымоуп. Сыԥсрагьы, сыбзарагьы, счымазарагьы сҭаца лоуп. Иаахҵәаны иуҳәозар. Избанзар, аҩны уаҩҵас уеилибакаауа уаныҟам, аҭыӡшәа анумоу, уи ԥсҭазаараӡам. Аҟаза дызлыҵыз ижәлар рҟазшьа, рхәыцшьа, рқьабз, рбызшәа иара ианиԥсабароу, иихәмаруа ароль аҿы уадаҩрак имоуп. Актиор илшо рацәоуп аҟазара аӡыргаҿы, уи ахәаԥшҩы иадыԥхьалараҿы. Ус иҟан раԥхьатәи аԥсуа актиорцәа дуқәа. зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәоз. Ус иҟалеит ирышьҭанеиуаз абиԥара иаҵанакуаз, дара ирхьыԥшыз, рылаԥш зхыз, ирааӡоз, ҿыц актиортә ҟазара мҩа ианылаз Мажара Зыхәба иҩызцәеи иареи. Даараӡа ауаҩра злаз, даараӡа зыԥсадгьыл азыҳәан агәыбылра змаз, ауаҩы изыҳәан агәыбылра змаз аӡәы иакәын. Иара ианакәызаалакгьы убыс дыҟан, ахӡыргара дашьҭаӡамызт. Иҟаиҵоз иус цқьаны аҟаҵара бзиа ибон, ауаҩы изыҳәан игәы аартын. Игәы аартын, игәы аартны иус гәык-ԥсыкала даҿын, убри иус гәык-ԥсыкала дшаҿыз еиԥш, ивагылазгьы иус гәык-ԥсыкала ируртә еиԥш аҭагылазаашьа рзыҟаиҵар иҭахны, абас згәы аартыз, доуҳала ибеиаз уаҩын. Мажара актиорк иаҳасабалак, уаҩык иаҳасабалагьы, ԥсуак иаҳасабалагьы Мажара дыздыруаз ахаан хашҭшьа иқәӡам, саргьы аԥхьа снаргылан дысхашҭӡом. Уҩықәра бзиан иахьа ихыҵуаз, аха иахьа уажәраанӡа нас рыцҳаралаҵәҟьа дҭахеит. Мажара сгәалашәараҿы дунеихаан абра сгәы дҭоуп. Абыржәы 20 хьынтәуп иузҳәар, иҩызцәа абыржәы акы анаҳҳәа, хәмаррак, лафкгьы акы анаҳҳәа, Мажара ииҳәаз еиԥш ҳәа абри иалаҳҵоит. Уи нас иара иҩызцәа, рыцҳа, иабаҟоу иахьа, хҩык-ԥшьҩык роуп иаанхаз, абарҭ аҿар еиурдыруа, аха абарҭ абра са сызлоу ҳара ҳатруппаҿгьы ицәырганы иасҳәатәуп, абри Мажара иҟаиҵаз, Мажара ииҳәаз, Мажара ихьӡ нҳалам ыҟаӡам. Аԥсуа артистцәа хатәрақәа ирхыԥхьаӡало Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мажара Зыхәба иҟамзаара амилаҭтә культуразы цәыӡ дууп. Уи иҭахашьагьы акыр ихьаауп.